Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене патшалӑх енчен пулӑшасси, ялта ӗҫлесе пурӑнакан ҫамрӑк специалистсен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парасси. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас, йывӑр тапхӑрта тӗрев парас енӗпе чылай йышӑну турӗҫ. 2007-мӗш ҫултанпа республикӑра ача кӗтекен хӗрарӑмсене тухтӑр палӑртнӑ пулсан паха апат илсе ҫиме кашни уйӑхра укҫа парса пулӑшаҫҫӗ. Ҫак тӳлев ку таранччен 100 тенкӗ пулнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ҫак укҫана ӳстерме йышӑнчӗҫ. Малашне уйӑхсерен 1600 тенкӗ тӳлеме тытӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне 2 тата 3 ҫулти ачасене тутлӑхлӑ апатпа тивӗҫтерме паракан пулӑшу шайне те пысӑклатрӗҫ. 70 тенкӗрен 1300 тенкӗ таран хӑпартрӗҫ. Правительство пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, ҫак йышӑнӑва паянхи йывӑр тапхӑрта сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе тунӑ. Ӑна пурнӑҫлама 2023 ҫулта 13 миллиона яхӑн тенкӗ укҫа кирлӗ пулӗ. Республикӑн ҫитес ҫулхи бюджетне хатӗрленӗ чухне ҫакна шута илнӗ. Ялти ҫамрӑк специалистсене ҫурт-йӗр тума е туянма илнӗ кредита парса татма та малашне ансатрах пулӗ. Ҫӑмӑллатнӑ ипотека проценчӗсене вӗсен 0,1 те 1,1 процент кӑна тӳлеме тивӗ. Ыттине республика бюджетӗнчен саплаштарӗҫ. Ҫакӑ яш-кӗрӗме ялта тӗпленсе пурӑнма май туса парӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, пулӑшӑва ялта ӗҫлесе пурӑнакан ҫамрӑксем, енчен те вӗсем 35 ҫул тултарман, ял хуҫалӑхӗнче е социаллӑ тытӑмра тӑрӑшаҫҫӗ, професси паракан вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ е аслӑ пӗлӳллӗ пулсан илме пултараҫҫӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ҫавӑн пекех 2021 ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене кура районсемпе хуласене грант уйӑрса пачӗҫ. Ӑна виҫӗ муниципалитет тивӗҫрӗ. Хуласенчен чи тухӑҫлӑ ӗҫлекенни Канаш. Ӑна 1 миллион та 415 пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Районсенчен Ҫӗмӗрле муниципалитет округӗ тата Елчӗк районӗ ҫӗнтернӗ. Вӗсене тӑватшар миллион ытла тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Федорова, Павел Иритков.